Sobse foila kúcir hóbor óilde, zendún niki Bangladecór senabahini, yáni armi asé, ítara Bormar mazé zendán niki búsalor hádesa óiye, hádesa óiyore manúic ókkol hána faní hóusol loi duk fadde, ítarare zaiyóre modot goijjé hoódde, ennán dase kúcir hóbor. Ar modot goijjé dé héçe bútottu óilde Bangladec, India, Caina, Racia. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boináin? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Onora beggúnore Id Mubarek. Aijja din tarík óilde 31 tarík Marc 2025. Acá gorí mor aijjar hóbor bó onora thana thani no goríyore cúruttu lóti céc fóijjonto saiban. Ar saiyóre bídiyo bó céar maitté no foóriban. Aijjar hóboror mazé añára saiyúm de, añára onora beggúne zani de, 28 tarík 3 mac 2025, cúkkurbar din Bormar mazé zibá niki hádesa óiye, zibá niki búsal giyé, búsal híba zaiyóre manúic ókkol becá becí luksan óiye dé, ar manúic ókkol moijjé, héndilla zohóm háiye, héndilla manúic ókkol añzi giyói, ar maincór gór bari ókkol bicí bicí luksan óiye, mosót ógera ókkol héndilla luksan óiye, héndilla bódda bódda bilding ókkol báñgi súri zaiyóre manúic ókkol becá becí moutor sámana ókkol gorá foijjé dé, hénnan añára beggúne zani. Zananor fore zendún niki manúic héttu mosidottú uddár óiyore basi asé, héçe bútottu manúic duk fadde hána, faní, héndilla dabai, ocút, héndilla hoós suwor, híin loi duk fadde. Iínoré modot dibolla bóliyoré zendún niki Bangladecór armi asé, Bangladecór armiye 30 tarík 3 mac 2025or mazé zibá niki Mandele asé, Mandeler mazé zaiyóre maincóre becá becí héndilla hána, hoór, héndilla faní, héndilla dabai ocút ókkol modot goijjé hoódde ennán asé. Sobse foila ek lomboror mazé kúcir hóbor óilde ennán. Yárfore modot goijjé héçe bútottu dec hokkánor nam dóra zaibou. Ek lomboror mazé foila hodom uthái dé hénnan óilde Bangladec, Bangladecór armiye foila first zaiyóre ki goijjé, manúic iínoré modot goijjé. Ar musolman ókkol óde óde héçe becá becí duk fadde asé, hás gorí manúic zendún duk far, ítararé zaiyóre sukór faní fuñccí hoódde hénnan dase. Bangladecór zendún niki armi asé, iíne yián ekkán óilde good point, yián ekkán dase bicí bála hotá. Ar dase ítara zoibar agottú asé, zendún niki Bormar sorhar ókkol asé, héndilla militeri ókkol asé, ítarar loi hotábattára hoiyóre giyé dé hénnan dahá zar. Ar militeri kaunsilor zibá niki lidarcip Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing dase dec bidecóre ki goijjé, modotolla bóliyoré arz goijjé dé, héçe bútottu sairgán dec giyé. Ek lomboror mazé foila first mazé giyé dé Bangladec, Bangladecór senabahinir torfóttu zaiyóre modot goijjé. Yárfore zaiyóre India zendún asé, Indiattú yó zaiyóre becá becí modot ókkol goijjé dé héndilla dahá zar. Ar fúañti fúañti zendún niki Caina asé, Cainattú yó zaiyóre modot ókkol goijjé. Ar zendún niki Racia asé, Racia yó zaiyóre modot goijjé. Ar hítara sairó decót asé zaibar cómot de zendún niki malfottor ókkol loi giyé, hána faní, hoós suwor ókkol loi giyé, iín dase filing gorí loi giyé dé hénnan ó dahá giyé. Yárfore zendún niki hás gorí Bangladecór senabahini asé, senabahiniye loi giyé dé hoór, faní, héndilla dabai, héndilla dase tarálla light, solar light, héndilla tarálla oinno hána sis ókkol loi giyé dé héndilla dahá giyé. Ar dase Bangladecór zendún niki social mediar héndilla news tulé dé héndilla media ókkol asé, mediar torfóttu hoiyé dé zendún niki Bangladecór senabahini giyé, senabahini ítara nize baze zaiyóre, nizor áte zaiyóre manúic híinoré rilif ókkol, héndilla háiddo, héndilla dase hoór, mocóri, façi, héndilla zendún niki dabai, faní, héndilla becá becí diyé hoódde hénnan zana giyé. Ar social mediar mazé zendún niki media ókkol asé, ítara hóbor iín dase murhar tuliyóre ainné dé hían dahá giyé. Yárfore ar zendún niki India asé, Indiattú yó óde óde manúic iínolla bóliyoré zeddún niki hána faní sis ókkol manúicottú zorurot lage iín loi zaiyóre. Toi zendún niki Bormar Mandele asé, Mandele mazé zaiyóre maincóre nize baze áte áte diyé hoódde hénnan dase zana giyé. Hás gorí zendún niki Bormar mazé hádesa óiye, hádesa yián ói baade manúic hodún luksan óiye dé, ar hodún dase manúic añzi giyói hoódde hénnan dé, ar maincór gór bari hodún dussan óiye, ar manúic hodún moijjé, ar hodún manúic zohóm háiye hoódde dase fura detail or sáte zodi Borma sorhare hoileyó, military chief Min Aung Hlaing e dase ítar video statement or mazé hoileyó, kintu furafuri clear bábe hoi no fare. Kiyólla hoilé beca beci manúic ókkol tuai no fare hoódde, hénan dase óde óde Bormar sorharor bútottu zibá niki hotá hoiyá zimmadar zomin dhuk asé, híbaye hoiyé dé héttu zana giyé. Yárfore manúic dase zibá niki ki óiye, hádesa óiye, híba dase 12ta cói bade hádesa óiye, ar dase jumar mosjidor mazé, ekkán mosjidor mazé héndilla 700or uore manúic mara giyé hoódde hénano zana giyé. Ar dase zendilla niki hás gorí Mandalay asé, Mandalay híyanor mazé Naypyidaw ttún héndilla second time ttún beca beci mara giyé hoódde hénan zana giyé. Hás gorí zendilla niki Thailand asé, Thailand mazé yó beca beci hospital mazé gura gura bacca ókkol mara giyé hoódde hénan dase hóbor mutabek zana giyé. Ar zendilla niki hospital mazé dhaktor ókkol héndilla dhaktor ókkol accíl, ítara nire bade manúic ókkol zendilla niki maiyafuain delivery óiye, delivery óiye dé héçe fuain inore, gura gura fuain inore dúlino foijjonto dase sibi dóri rakí no fare hoódde hénan zana giyé. Kiyólla hoilé zibá niki búsal giyé, híba meçittú uçíyore héndilla hafi hafi búsal diba uiththé, ibár mazé héndilla manúic ókkol ende thíyar mazé fori zaiyóre beca beci moijjé dé, ar dase zohóm háiye dé héndilla beca beci social media duara zana giyé. Tóile añára beggúne hás gorí zendilla niki musolman ókkol héndilla duk far, héndilla manúic ókkol daba cúllo duk fadde asé, ítaralla bóliyore añára beca beci dua háir ókkol goríyum. Ar dase hás gorí héçe bútore gura fuain ókkol beca beci daba cúllo duk fadde dahá zar. Kiyólla hoilé zendilla niki beçi ókkol héndilla foijjé goi, hín dase hás gorí maincór gar uore foriyóre manúic héçe tolo findo góille dé héndilla dahá giyé. Acá gorí onora cúndor gorí hóbor ore saiyum. Hás gorí zará niki añár audience ókkol asó, onora nizor kimoti kimoti cómore borbad diyóre hóbor ore diyan dóriyoré cúruttu lóti céc foijjonto saiyón dé hénalla bóliyore tehe dilor sáte onora beggúnore cúkuriya. Onorattú zodi endilla interesting hóbor ókkol zodi faito mone hoilé onora añárar YouTube channel or mazé notun ói tákile YouTube channel bore subscribe goittó no furaiban. Ar onora fúañti fúañti video boi share mari diban. Onora zodi Facebook page or mazé notun ói tákile Facebook page ore onora beggúne follow gorí rakíban. Video upload gorónor fúañre fúañre onorar hañsé notification foóñsaiban. Onora zaáte niki beggúne age hóbor ore sai faron. Endilla interesting hóbor ókkol faito mone hoilé onora añárar fúañre tákiban. Ar onora hámaka comment gorí aiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.